Hero tai heroine, album joto bisingo. Okay, o je tini Chaitok film naimani. O Chaitok film nai norokni je bahai ma tongkha, norokni feeling bahai, omo hai jaga film. One word, kaisa word o sakhe belai kham. Belai kham and public jotono chini Tripura ni public, especially Tiprasa rok phaiwi support khlaina, naina nango. It's a full pack entertainment toke. And ang koijago jotono phaiwi support khlai di. Chini bukhuk, chini dida, actress jotono sinio. Nwng o je Chaitok film nai bahai ma tongkha, sakara nini reaction bahai? Ang khe to yapha khroma khroma ni yapha yuphu jaksai thangbaikha. Mane aswk khe ang movie chajakha. Oroni o je roles play khainai rok, joto cast rok, belai kheno kaham khe borokni roles no play khaikha, tei borok chini society o kaisa message rwkha, nangkukmani omo hwnkha khe o movie ni bisingtwi kaisa message main to omo se bwla. Entertainment ni loge loge chini society ni bagwi bo kaisa kaham samung tubuinai borok phunukha lukurokno. Hinkhe norokni jotoni support nango, phai naiphaidi, naiphaimani bisingtwi je message abo norok pass khaidi kubuni lukurok. Ei bo hai kheno chini society tamo wngnai, swrwngnai, hinkhe oroni o swrwngjaknai tongo naimani bisingtwi. So, aswkno sanai jotono kaham kwrwng khe tongbaidi tei support khaibaidi chwngno. Chini takhukno ang tei kisa swmai se jotono saimano bo to chini Bollywood o bo thangwi bo chini Ajay Devgan song hai kwbangma borok bo bung ba mangsa maya South India ni hero rok bai kwbangma bo shooting khai tongo, bono trainer rwi tongo. Chini Kokborok industry bai je Mumbai industry to belai kheno phelaijak. Hai phano nini mokolo nwng to ayang ni bo experience tongo, yang ni bo experience tongo. Chini Kokborok ni bo jaga, bo jaga belai khe major problem tamo? Problem word to exact fit wnglak oro. Ani mokolo ang je naimani population wise chini industry je chikon bikon je tongo omo population wise omo kisa effect wngo, specially example tabuk o movie no joto Tiprasa phai support khlai khe nai khe kaham wngthung hamya wngthung omo uloni kok swkang norok phaiwi jotono support khlai khe chwng hai artist rok, film maker rokni je hope, chini je imang omo tornai, chwng teibo swnam manai toke rok. So artist rokni develop wngkhe omo industry kotor wngnai, business wngnai, then omo dophani no indirectly ulo development ni sakao thanai. Aw, belai belai kheno hambai, hwnkhe norokni to kaisa film phaina nai tongo. Abo to chwng jotono nugwi tongo trailer rok, Tiprasa. Abo buphuru rogo kokthotok bahai? Tiprasa movie ni exactly tabuk ang date sai manglak, but o year no 2022 no chwng try khlai tongo election ni kisa bwskango maybe, because election phaikhe kisa situation change wng mano, oboni bagwi chwng almost paikhana chini, tabuk music rok, background music rok choli tongo and VFX ni kisa samung tongo. Hambai. Hambai. Khulumkha.